أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. ثم الصلاة والسلام على رسول الله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. Тахана, сий долу вежарий, Делан пурбанца а, Делан лаамца а, ШафиӀи мазхӀабехь гулйина долуш долу, язйина долуш долу жайна, Аль-Фикъхул Манхаджи олуш долу. Иза дӀадоло, деша дӀадоло нийят ду вай. Цунна гочдеш, тӀаккха, Дала мукъалахь, Дала вай оцу тӀехь, Дала вай каяккхар доьху вай, Дала вайна цунах пайда бар доьху вай, Дала тӀаккха оцу и деша а, цунах кхета а, цуьнца Ӏамал ян а Дала вайна тавфикъ далар доьху вай. ТӀаккха Дала кхана догӀучу къематан дийнахь вай хӀокху тӀехь дешарца а, ладогӀарца а, тӀаккха пайда эцарца а, йина йолуш йолу Ӏамал цӀена шен дуьхьа а йина, кхана догӀучу къематан дийнахь иза мизан-терзан тӀехь яр доьху вай. Цул тӀаьхьа, хӀара дӀадоладале хьалха масех хьадис Ӏилман дозалла дуьйцуш хьахо луур дара вайна. ТӀаккха хӀара Ӏилма сийлахь хилар а, хӀара Ӏилма лахара а, тӀаккха йолуш йолу ял а, иза дуьйцуш пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хьахийна долу. Ӏан Аби ХӀурайратах дуьйцу, радияллаху Ӏанху, Аллах реза хилийла цунна, къала, цо элира: къала Расулуллахи саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Делан Элчано элира аьлла: «Ман наффаса Ӏан муъминин курбатан мин кураби дунья», милла а валахь а, муъмин сагах, бусалба сагах, дуьненан халонех цхьа хало дӀаяьккхина волуш волу стаг. Бусалба нах, масалан, цхьаболу нах шайна тӀе хало йиъна хуьлу, масалан, я даьхни доцуш, таро ца хиларца, я могуш воцуш хиларца, я муьлххачу бахьаненца, наффасаллаху Ӏанху курбатан мин кураби йовмил къияма, Дала оцу сагах къематдийнан халонех хало дӀайоккхур ю боху. Ва ман сатара муслиман, бусалба саг хьулвийнарг, милла а валахь а, варкуда ду оцу бусалба сага сакхт, масалан, сакхт я гӀалат цуьнгара даьлла долу, иза къайладаьхьна волуш волу стаг, и даржаш ца дина стаг, сатарахуллаху фид дунья вал ахира, иза Дала дуьнен чохь а, эхартахь а хьулвийр ву боху. Иза сен тӀе кхойкху пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, масалан, гӀалат ца долуш адам ца хуьлу, я хатӀа ца долуш адам ца хуьлу. ТӀаккха тахана муьлххачуьнгара а долуш ду иза. ТӀаккха и даьлла хьайн бусалба саге цхьа гӀалат, цхьа сакхт дайча, иза ахь хьулдахь, даржаш ца деш, хьо Ӏад Ӏахь, Дала дуьненахь, эхартахь хьан гӀалат, хьан сакхт хьулдийр ду боху. ХӀунда аьлча Аллах Ӏазза ва Джалла саттар ву иза. Бохург хӀун ду? Шен лай сакхташ, шен лай къинош, шен лай гӀалаташ хьулдеш верг ву-кх иза. Аллах Ӏазза ва Джалла сийлахь ву иза. Сий долуш ву иза, къинхетаме ву иза. ТӀаккха цундела оцу Аллаха Ӏазза ва Джалла къинхетам мел чӀогӀа бу аьлча, шена Ӏаса хилла, шен хьокъехь цхьа гӀалат даьлла волуш волу цу Делан лай, вай хьокъехь хӀумма ма ца даьлла цуьнгара. И лай цуьнгара даьлла гӀалата хьо Ӏад Ӏийча, и даржа а ца деш, хьоьгара иштта гӀалат даьлча, хьоьгара цхьа хатӀа даьлча, Дала хьо хьуллор ву, Дала хьан и къайлахьуьйр ду боху-кх, Дала хьан и нахала долуьйтур дац. Мел къинхетаме ву иза. Ва ман яссара Ӏала муӀсирин, яссараллаху Ӏалайхи фид дунья вал ахира. Масалан, цхьа а декхарахь волуша, халонга а вахана и декхар дӀатакха аьтто боцуш, иштта халонгехь и валахь, цунна и дай дийна волуш волу стаг, и дай дина волуш волу стаг, масалан, цунна хан яларца кхин и цуьнан срок продлить ярца, и цхьа доккха хӀума дацахь, масалан, цунна и Дела шен дуьхьа къинтӀера ваьлла, сагӀа дина дитарца, иштта цунна и атта дина волуш волу стаг, يسر الله عليه في الدنيا والآخرة, АллахӀо дуьненахь а, эхартахь а, тӀаккха атта дийр ду-кх цунна боху, Дала аьтто бийр бу цунна, гӀо а дийр ду цунна. والله في عون العبد, АллахӀ шен лайна гӀо деш ма ву, ما كان العبد في عون أخيه, и лай шен вешина гӀо деш хилар даиман мел ву. Масалан, цхьаммо шен бусалба вешина, шен дехница, я ша дӀавахана шен дегӀаца физически, я материально, я шен цхьа репутаци ялахь, масалан, юкъара хӀоьттина кхечуьнга цхьа дехар дина, цунна, масалан, гӀо дар, цхьа агӀо яр, иштта муьлххачу бахьаненца бусалба сага шен бусалба вешина гӀо деш мел ву, АллахӀ Ӏазза ва Джалла оцу лайна а, оцу бусалба сагана гӀо деш ву, боху кхо. ومن سلك طريقا يلتمس فيه علما. Милла а валахь а боху, Ӏилма лохуш ша новкъа ваьлла, Ӏилма лахара новкъа ша ваьлла волуш волу саг, سهل الله له به طريقا إلى الجنة, Дала, Ӏазза ва Джалла, оцу Ӏилманца оцу сагана ялсаман боьда некъ иза атта бийр бу, бай бийр бу боху. وما اجتمع قوم في بيت من بيوت الله, нах гулбелла ма бац Делан хӀусамашха цхьана хӀусам чохь. Делан хӀусамашха цхьана хӀусам аьлча, маьждиг хила а тарло иза, я мадраса хила а тарло иза, хьуьжар хила а тарло иза. ТӀаккха иштта и Ӏилма Ӏамош болу мутаӀеламаш чохь бехаш йолуш йолу хӀусам хила а тарло иза. ТӀаккха иштта оцу санна йолчу меттигашкахь Ӏилма Ӏамо вовшах кхетта нах, يتلون كتاب الله, Делан китаб шаьш доьшуш, ويتدارسونه, иза шайна юкъахь иза Ӏамош цхьаьна вовшашца, тӀаккха карладаккхарца а, ويتدارسونه بينهم, шайна юкъахь иза Ӏамош, оцу нахана إلا حفتهم الملائكة, малайкаш царна го бийр болуш бен. ونزلت عليهم السكينة, церан дагана синтем, паргӀато царна тӀебоссор болуш бен Дала. وغشيتهم الرحمة, Делан къинхетамо хьуллор бу-кх и нах боху. وذكرهم الله, АллахӀо уьш хьахор бу, فيمن عنده, шена гергахь долчу малайкашка хьахор бу уьш. ومن بطأ به عمله, шен Ӏамало ша тӀаьхьатеттина волуш волу стаг боху. Ӏамал, Далла Ӏамал яр, мало яр бахьана долуш. ТӀаккха шен цхьа вон белхаш, вон Ӏамал бахьана долуш, ялсаман вахарах тӀаьхьатеттина волуш волу стаг боху, لم يسرع به نسبه, цуьнан тайпа сий долуш хиларо, цуьнан тайпано иза, тӀаккха ялсаман ваха цуьнга сихо йойтур яц, я и хьалха доттур вац боху. Иштта وعن أبي الدرداء дийцина, رضي الله عنه, АллахӀ реза хилийла цунна, قال, цо элира: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول, Делан Элчано олуш: من سلك طريقا, ша Ӏилма Ӏамочу новкъа ваьлла стаг милла а валахь а, يلتمس فيه علما, Ӏилма а лохуш, Ӏилма лаха новкъа ша ваьлла волуш волу стаг, سهل الله له طريقا إلى الجنة, Дала ялсаман некъ атта бийр бу цу стагана, وإن الملائكة, боккъал малайкаш, لتضع أجنحتها, оцу малайкаша шайн тӀемаш ма дохку, لطالب العلم, Ӏилма лохуш волчу стагана, رضا بما يصنع, цо дочу хӀуманна шаьш реза хуьлий. وإن العالم, Ӏелам стаг, ليستغفر له, цу Ӏелам стагана, шен Ӏилманца Ӏамал еш волу Ӏелам стагана, цунна гечдар ма доьху, من في السماوات ومن في الأرض, стигланашкахь долчара а, латтанашкахь долчара а. حتى الحيتان في الماء, чӀеро а тӀехьа, хи чохь болчу чӀеро а тӀехь, боху пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. وفضل العالم على العابد, Ӏелам стаг возал Ӏибадат деш волчун тӀехь. كفضل القمر على سائر الكواكب, бутт беза хиларх терра, сийлахь хиларх терра ду кхидӀа долуш долчу седарш тӀехь. وإن العلماء ورثة الأنبياء, Ӏелам нах пайхамарийн верасаш бу боху. إن الأنبياء, боккъала пайхамарш, لم يورثوا دينارا ولا درهما, шайла тӀехь динар а, дирхӀам ца дитина боху, деши я дети эппаза ца дитина боху, إنما ورثوا العلم, Ӏилма ду пайхамарш шайла тӀехь дитинарг, Ӏилма ду. فمن أخذه, и Ӏилма схьаэцна волуш волу стаг, أخذ بحظ وافر, тӀаккха кхочуш долу дакъа, доккха дакъа хьаэцна цо боху, боккха пайда хилла цунна, тӀаккха дика болх хьаэцна цо боху. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, царел тӀехь дитина долуш долу Ӏилма хьаэцнарг. Иштта, وروي عن أنس بن مالك, дийцина ду, Алла реза хилийла цунна, قال, цо элира: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Делан Элчано элира аьлла: طلب العلم, Ӏилма лахар, فريضة, фарз ду, على كل مسلم, массо а бусалба стагана тӀехь аьлла. Тахана хӀокху хьадисана вайла ойла йича, Ӏелам наха хӀора хьадиса طلب العلم فريضة على كل مسلم бохуш долу хӀора хьадис, Ӏилма лахар массо а бусалба стагана тӀехь фарз ду бохуш дерриг, фарз кифаи ду бахахь а, тӀаккха делахь а цхьадолу Ӏилманаш хуьлу бусалба нахана тӀехь фарз Ӏайн долуш, важиб долуш. Уггарел хьалхарнарг, иза иман, Делах нийса тешар, Дела вовзар, Делан хьакъаш довзар, ша деш долу Ӏибадат, масалан, ламаз деш валахь, оцу ламазах доьзна мел долу хӀума, мархах доьзна мел долу хӀума, закатах, хьажах доьзна мел долуш долу и Ӏибадаташ стагана, масалан, хьан ламаз, оцу ламазана шурутӀаш, цуьнан арканаш, уьш довза деза. Стагана ламаз эцар фараизаш хаьттича, и хӀун ду а ца хууш, ламаз шурутӀаш хаьттича, и хӀун ду а ца хууш, ламаз арканаш хаьттича, хӀун ду а ца хууш, бусалба стаг ваха, иза нийса дац иза, догӀуш дац иза. ТӀаккха цундела шен Дела вовзар, оцу Делан хьокъехь мегарг дерг я доцург довзар а, элча вовзар а, Ӏалайхиссалату вассалам, оцу элчан хьокъехь мегар дерг, доцург довзар а, асхьабаш бовзар а, Дела реза хуьлда царна, церан хьокъехь мегар дерг, доцург довзар а. И санна долу белхаш довзар а иза важиб ду. Тахана цхьаболуш болу нахегара хьахезаш долу хӀуманаш, тӀаккха дегӀа тӀера чкъор озош дукха чӀогӀа кхералой, бусалба стаг ву бохуш волчу стагегара и санна долу къамел даьлча, иштта кхераме шен жахӀал бахьана долуша, шена дин ца довзар бахьана долуша, цхьацца хӀума а олий, иштта тӀаккха кхералуш цхьадолу къамелаш хеза. Цундела тӀаккха моллин бехк бу олий, цхьадолчара атта дӀа а дерзадо иза. Ша берг моллин бехк бац. Тахана бехк нехан а хуьлу. Тахана Ӏилмана мажлисашка эха беза нах, хьуьжаршка эха беза. ТӀаккха шаьш дехачу меттехь молла хуьлу и, я хьехархо хуьлу и, Цуьнга шайн барамехь, шайн хьашт долчу барамехь, масалан, тӀаккха Ӏакъидатехь, тӀаккха ла илахӀа иллаллахӀ Мухьаммадун расулуллахӀ боху деш, цуьнан арканаш, цуьнан шуруташ, цуьнан навакъидаш, и дош дохош долу белхаш ларвала везаш долу. Ламаз, марха, хьаж, закат, тӀаккха хьарам, хьанал. Иштта шаверг Ӏелам саг хуьлийла аьлла а дац, делахь а, дийнахь цхьа сахьт, ши сахьт шена хьанал дерг, доцург довза цхьа хан хила еза бусалба стеган. 60 шо кхаьчнарг, 40 шо кхаьчнарг, 50 шо кхаьчнарг, ахь динах долуш долу, лаххара а дай хаттар дича а, цунна жоп дала ницкъ ца кхочуш. ТӀаккха иза дешначу наха, доьшуш болчу нахана тӀедиллина долуш санна, Дела вовзар, элча вовзар, дин довзар, хьарам-хьанал довзар, и Ӏелам нах и довза, и Ӏамадо, и Ӏамо йиш йоцучу белхахь, некъахь, хьал бохкуш болу нахана и дӀахьеха. Шаверг Ӏилманца дӀахьовзийла аьлла а дац, тӀаккха дахар некъ соцур бу. Цундела иза и дӀахьеха. ТӀаккха оцу Ӏелам наха юртахь цхьана дешна, цхьана мутаӀеламо, масалан, Къуръан доьшура цо, эса фикъхӀ, тафсир, хӀума доьшура аьлла, йолу юрт паргӀат юьтуш ма яций цунах, ламаз эца а ца хууш, тӀаккха велла саг муьлхачу агӀор верзина охьавилла а ца хууш, цуьнан хьокъехь хӀун до а ца хууш, хӀусамнана зуда ялийча, цуьнан хьокъехь мегарг, ца мегарг ца хууш саг йолу юрт, 30-40 тысяч адам долуш йолу юрт хьалха юьтуш ма яц, цхьа мутаӀелам юртахь вара аьлла. Цундела цунах нийса кхета деза вай, оцу мутаӀеламо и Ӏилма Ӏамадо, юха оцу юртахь болуш болчу нахана Делан дин дӀадийца, царна дӀахьеха, цаьргара, тӀаккха Дела реза воцу хӀума ца далийта. Цундела, طلب العلم فريضة على كل مسلم. Ӏилма лахар, масалан, фарз ду боху элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, массо а бусалба сагана тӀехь. Вай хьалха ма-аллара, тӀаккха фарз кифаи ду аьлла Ӏелам наха. Делахь цхьадолуш долу Ӏилма лахар фарз Ӏайн долуш ду, вай хьехийна долуш долу хӀуманаш санна. Масалан, цхьаболуш болу нах, къаьстина хӀокху заман чохь, захир олу цунах, тӀогӀаленашца дӀахьовзий хуьлу. Масалан, маж яхъярца, я кхидолуш долчу хӀуманца, тӀаккха цхьа тӀогӀаленашца. Мажан дуьхьал бохуш хӀума дац вай, маж лелавар, иза сунна муаккада ду аьлла цхьаболчу Ӏалимнаха, цхьаболчара важиб ду аьлла. Делахь и маж лелош волуш волу стаг, цхьа бусалба дин, бусалба нах представлять беш волуш волу стаг, соответственно, и маж суннат ду я важиб ду аьлла ша, и внешность, мажий, коч, кхидерг ша лелош хилча, соответственно, цуьнгахь образование а хила еза. Ӏилма а дойх, шен дин девзаш, хууш хила везаш ву иза. Къуръан деша Ӏамадарца, тӀаккха ла илахӀа иллаллахӀ Мухьаммадун расулуллахӀ бохуш долу деш, цуьнан шуруташ, цуьнан ахькамаш довзарца, тӀаккха дийца мегар дерг, дийца мегар доцург довзарца. ТӀаккха тахана ма, ай сийдолу вежарий, боккха болх бай тахана бусалба нах, тӀаккха лелош дерг. Тахана мотт дӀахецна зама ю хӀара. Мотт дӀахецна боху зама ю хӀара. Тахана, тӀаккха жимачо а, воккхачо а, тӀаккха шена аларехь, бахарехь, хазарехь, тӀаккха цхьа брошюра ешарехь, цу тӀехь бохуш, тӀаккха ша охӀла а воцуш, шена Дала тӀедиллина доцуш, я Дала шега хоттур доцуш долу хӀуманаш шена тӀе а ийдеш. Тахана баккхий Ӏеламнах шайга и хаттар делча а, делахь ша воцчуьнга хатта, ша охӀла вац а бохуш, уьш уьдам болуш долу хеттарш, цӀишкахь хуьлийла иза, я саг бусалба вуй, ваций, керста вуй, мунепакъ вуй бохуш долу вопросашкахь хуьлийла уьш. Уьш тӀе а ийдеш, Къуръан деша а ца хууш болу нах, я хьаэцна цхьа тафсир, Фатихьа тӀера Нас тӀе кхаччалц дешна боцуш болу нах оцу коьрта а хӀуьттуш, тахана, тӀаккха нахана тӀехь хьукмаш а деш, нахана тӀехь хӀорш, дерриг къоман тӀехь цхьаволчо хьукма а дой, дӀахӀутту, Делах кхера деза адам. Делах кхера деза адам, ойла ян еза, самадала деза, я Раббана, со мила ву техьа, со охӀла вуй техьа хӀара болх лело. Цундела и тӀохле бусалба сага хаза шен бедарца, мажца, шен цӀаноца хаза хила везаш хиларх тера, и чоьхьа хила еза цуьнан, цӀена хила еза. И чоьхьа хила еза цуьнан, Дала, пайхамар бохучун соответственно, тӀаккха Ӏилманца а, Дела вовзарца а, элча вовзарца а, дин довзарца а, ала мегар дерг, ала мегар доцург довзарца а, чоьхьа а шен цунна Ӏуналла дан дезаш ду цо, цунна заботиться дан дезаш ду иза. ДӀа а хӀоьттина, масалан, Къуръан деша хаьа, Къуръан деша а ца хууш. Масалан, азан де аьлча, азан дан а ца хууш. Хьо тахана, масалан, тӀохле кечйина, хьо тахана хьан муфтино санна къамел деш хьо леларх, гӀуллакх ма ца хуьлу цунах. Хьо дина ма дуй тахана, хьо бусалба цхьа бос, хьо сипат дина гича, нахана бусалба дин, бусалба нах, ахь дуьйцург бусалба динах ду ма моьтту нахана. Ахь хьайн дагадогӀург, ахь хьайн хетарг дийцча. Цундела, хӀай сийдолу вежарий, вай даиман вешка а уггар яла хьалха вайга деш весет ду. ХӀара вай къамел дац, хӀара пайхамар къамел ду, Ӏалайхиссалату вассалам: «طلب العلم فريضة على كل مسلم». Ӏилма лахар фарз ду хӀора бусалба стагана тӀехь. Иштта зударий а цу юкъе боьлхуш бу. Хьо хьехам бан лууш валахь, хьо нахана тӀехь цхьа хьукам дан лууш валахь, хьо дика дан лууш валахь, хьо нахана пайда бан лууш валахь, хьо нахана дика Ӏамо лууш валахь, хьо нахана дика хьеха лууш валахь, оха пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хьадеана долуш долу хӀара нур, хӀара дика, хӀара серло, хӀара къинхетам, хӀара ша берг а хьо нахана дӀакхачо лууш валахь, цкъа хьалха хьайна Ӏамо беза ахь иза. 5 шарахь, 10 шарахь, 15 шарахь, 20 шарахь, 25, 30 шарахь, 40 шарахь Ӏамадан деза ахь иза, цкъа хьо хьалха вистхилли хьалха. Цкъа хьалха Дала вай пайхамарига, Ӏалайхиссалату вассалам, «فاعلم», цкъа хьуна хаа боху. «فاعلم», хьуна хаа боху, «أنه لا إله إلا الله». АллахӀ воцург кхин шена Ӏибадат дан хьакъ долуш кхин цхьа а Дела ца хилар. Вай пайхамарига, Ӏалайхиссалату вассалам, уггар яла хьалха доьссина долуш долу сурат чохь боху: «بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ», деша боху. «باسم ربك الذي خلق». Хьан кхоьллина волуш волу хьайн Делан цӀарца. Вай пайхамарига боху, Ӏалайхиссалату вассалам: «وقل رب زدني علما», ахь ала, хӀай сан Дела, Ӏилмангахь саваккха ахь со аьлла. Вай мел хьакъ ду оцу Ӏилмангахь совдовла? Вай мел хьакъ ду вай деша? Вай мел хьакъ ду вайна хаа Дала а, пайхамар бохург, Ӏалайхиссалату вассалам? Цундела: «من كان يؤمن بالله واليوم الآخر», АллахӀах, къематдийнах тешаш верг милла а валахь а, «فليقل خيرا أو ليصمت». Дикадар олийла цо, я дӀасоцийла иза. И пайхамар аьлла ду, Ӏалайхиссалату вассалам. Ойла е иза. Ас олуш дерг дика ду, я дац, кхунах пайда бу, я бац, кхунах маслахьат ду, я зе ду. Даьлча хӀора дашах жоп дала дезар ду. ХӀора дашах жоп дала дезар ду. Къаьсттина ахь нахана тӀехь дийцинчунах. Ахь нахана тӀехь деш долу ахькамаш, хӀара динах араваккхарца, хӀокхунах Делан мостагӀа ву аларца, хӀокхунах хӀара мушрик ву аларца, хӀара хӀунех динарг ву аларца, ахь мел дуьйцуш долчунах жоп дала дезар ду. Цундела тахана бусалба нахана юкъехь даьржина дукха питанаш, дукха зуламаш ду. ТӀаккха, муха делахь бусалба стаг справедливо хила веза. Нахана тӀехь доцург ала мегар дац. ТӀаккха, харцо йийца мегар дац. Бусалба стаг нийса хила веза, хӀунда аьлча иза Далла хьалха, Делан хьакъ ду иза. Далла хьалха обязан ву и иштта хила. Иштта пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла: «إن مما يلحق المؤمن من عمله وحسناته بعد موته». Бусалба сагах, цуьнан Ӏамалах, цуьнан дикачу белхех и веллачул тӀаьхьа цунна дӀакхочун дерг ду: «علما علمه ونشره», цо Ӏамийна, цо даржийна долуш долу Ӏилма. Ӏилма даржо деза сага, Ӏилма Ӏамо деза, Ӏилма дӀахьеха а деза. «وولدا صالحا تركه». Дика кӀант а цо шела тӀаьхьавитина волуш волу. Цу дикачу кӀанта цунна тӀера деш долу доӀа, цунна тӀера луш долу сагӀа а дӀакхочур долуш ду. Цо цунна тӀера дина хьаж а дӀакхочур долуш ду. «أو مصحفا ورثه», я Къуръан цо шела тӀаьхьа дитина. «أو مسجدا بناه», я цо доьгӀна долуш долу, дийна волуш хенахь цо доьгӀна долуш долу маьждиг. «أو بيتا لابن السبيل بناه», я новкъа веллачун чохь саца йоьгӀна, некъа йистехь гӀишло цо йоьгӀна. «أو نهرا أجراه», я хи даьккхина. «أو صدقة أخرجها من ماله في صحته وحياته», ша дийна а волуш, могуш волчу хенахь цо шен даьхненах дӀаделла долуш долу сагӀа а. «تلحقه من بعد موته», и веллачул тӀаьхьа цуьнан ял цунах кхуьур ю, и цуьнга дӀакхочур ю аьлла. Иштта, وعن أبي قتادة дийцина ду, رضي الله عنه, АллахӀ реза хуьлда цунна, قال, цо элира: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Делан Элчано элира аьлла: «خير ما يخلف الرجل», къонахчо шела тӀехь дуьтуш долчунах уггаре гӀолехь долуш долу хӀума, «من بعده ثلاث», шела тӀехь цо уггаре дуьтуш долчунах уггар гӀолехь дерг кхо хӀума ду аьлла. «ولد صالح يدعو له», цунна доӀа деш дика кӀант, «وصدقة تجري يبلغه أجرها», лелаш долу сагӀа а, цуьнга цуьнан ял дӀакхочур йолуш. Вай хьалха валар дуьйцучу меттехь хьахир бу моьттуш ву со. «وقفا», вакъф дина цхьаммо, шен хӀусам хуьлу и, муьлхха шен даьхненах цхьа хӀума вакъф дина долуш долу, бусалба нахана юкъара тӀаккха пайда эца цунах дитина долуш долу хӀума, оцуьнан ял ю иза аьлла. ТӀаккха: «وعلم يعمل به من بعده», цо дийна волуш хьеха а хьеха наха цул тӀаьхьа Ӏамал еш долу и Ӏилман ял а цуьнга дӀакхочур ю аьлла. Иштта вай пайхамарх дийцина ду, صلى الله عليه وسلم, قال, цо элира: «من علم علما», Ӏилма Ӏамийнарг милла а валахь а, цхьаннен Ӏилма дӀахьехнарг, «فله أجر من عمل به». Цунна хир ю-кх окхо и дӀахьехначара Ӏамал еш, царна йолуш йолуш йолу ял хир ю кхунна а, «لا ينقص من أجر العامل شيء». Ӏамал еш волчунна йолах, мелах хӀумма эша а ца деш. وعن أبي أمامة الباهلي дийцина ду, قال, цо элира: «ذكر لرسول الله صلى الله عليه وسلم رجلان». Делан элчанна ши къонах хьахвира боху. Пайхамарига цхьана шина къонахчунах лаьцна дийцар: «أحدهما عابد», цхьаъ Ӏибадат деш вара, «والآخر عالم», важа Ӏелам стаг вара. فقال عليه أفضل الصلاة والسلام. Элчано элира, АллахӀера уггар сийлахь болуш болу, тӀаккха къинхетам а, АллахӀера маршалла хуьлда цунна: «فضل العالم على العابد», Ӏелам стеган возал Ӏибадат дечунна тӀехь, «كفضلي على أدناكم», со веза хиларх тера ду-кх шух уггаре лахарчунна тӀехь аьлла. ثم قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, цул тӀаьхьа Делан элчано элира: «إن الله وملائكته», баккъал АллахӀ, АллахӀ къинхетам беш ма ву бохург ду, «وملائكته», цуьнан малайкаш АллахӀе къинхетам бар доьхуш ма ду, «وأهل السماوات والأرض», стиглана а, латтана а ахӀло а, «حتى النملة في جحرها», шен бенахь долу зинтаг а тӀехь, «وحتى الحوت», чӀара а тӀехь, хи чохь болу, «ليصلون», цара къинхетам бар ма доьху АллахӀега, «على معلم الناس الخير», нахана дика хӀума Ӏамош волчун, аьлла. ХӀокху тӀехь тӀаккха кхачо йийр ю вай хӀокху хьадисашна. ТӀаккха тӀаьхьара кхачо еш, тахана хьуьжараш а хуьлу, маьждигехь, масалан, Ӏилма хьоьхуш меттиг а хуьлу. Цига араваьлла вахара дозалла а дуьйцуш долу хьадис дешна, тӀаккха хӀара, тӀаккха вступление, хӀокху вай дӀадолоран долуш долу жайни, тӀаккха хӀара чекхйолуьйтур ю вай. Иштта Ӏан Аби Умаматах дийцина ду, Ӏанин Наби, пайхамарах, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, къала, цо элира: «Ман гӀада илал масджиди», ша маьждиге вахана волуш волу стаг, «ла юриду илла ан ятаӀаллама хайран», шена лаа а ца лууш ша оцу маьждиге вахарах, цхьа дика хӀума Ӏамадар доцург, дика хӀума Ӏамадар бен кхин Ӏалашо а йоцуш, дикачу хӀуманна маьждиге воьду-кх иза. «Ав юӀаллимаху», я дика хӀума дӀаӀамадан маьждиге воьду иза, «кана лаху ка ажри хьаджин тамман хьаджатуху», кхоччуш хьаж хилла волуш волчу хьаж динчу стагана санна, ял хир ю-кх цу стагана аьлла. ТӀаккха хӀинца вай дийцина долуш долу хьадисаш Сахьихь ат-ТаргӀиб ва т-Тархьиб оцу чуьра ду, лил Хьафиз ал-Мунзиричуьна. ТӀаккха Албанис, Дала къинхетам бойла цунах, цо хӀара жайна дац а дина. ТӀаккха цо тахриж йина хьадисашна, тӀаккха ша долу хьадисаш а, кхарна тӀехьа Албанис, Дала къинхетам бойла цунах, сахьихьи, хьасани, сахьихь достоверный, хьасана хороший, дика хьадисаш, и степень йолуш ду, тӀаккха оцу вай дийцина хьадисашха царел лахара степень йолуш, оцу юкъахь хьадис дацара. ТӀаккха Дала мукъалахь вай тӀедогӀуш долу дарс, иза тӀаккха вай дийцина долуш долу и жайна дӀа а долош, тӀаккха Дала мукъалахь оцунна тӀехь пайда эца, цу тӀехь дӀадаха а и Ӏалашо ю вай. Дала тавфикъ лойла вайна, Дала къинхетам бойла, Дала тӀаккха Ӏилма Ӏамо, оцу Ӏилманца Ӏамал яр а лойла вайна, Дала вайна пайда бен долу Ӏилма Ӏамадойла вайна, Дала вайна ша Ӏаминчу Ӏилманах пайда бойла вайна. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.